Und somit grüß dich zurück zu Tomb Raider. Wir haben uns ja da das letzte Mal durchgeballert und durchgeschossen. Da drüben ist ja unser Lager. Warte mal, find ich das heute noch einmal? Es ist jetzt ein paar Tage her, wo ich das letzte Mal aufgenommen hab. Und ja, wir werden sehen, was jetzt noch auf uns zukommt, zurollt und uns das Leben zur Hölle macht. Genau, da oben ist das Lager. Und ich glaub, wir müssen dort weiter. Sehr gut, Lara. Du kannst es, du bist die sechstbeste von die acht Zweitbesten. Genau. So oder so ähnlich. Dann wir da nochmal speichern. Jetzt schau ich da noch einmal. Na, da haben wir alles ausgegeben, oder? Upgrade. Gemeistert. 200. Okay. Dann werden wir jetzt schauen, dass wir ein bissel was zusammenkriegen. Und dann werden wir da ein paar Punkte investieren in diesen Schrott. Jetzt weiß ich aber nicht, wie geht's da jetzt weiter? Spiel, sprich mit mir. Wo geht's da jetzt weiter? Aha. Was heißt das? Keine Ahnung. Wo geht's hier weiter? Wo geht's hier weiter? Muss ich da wieder zurück raus? Na. Das finde ich aber nicht gut. Der Mann mit der weißen Farbe war hier nicht unterwegs. Haha. Warte mal. Nö. Na, das schaut mir aber sehr zu aus. Okay. Hast mir überredt. Hier ist zu. Von da sind wir, glaub ich, gekommen. Also müssen wir da weiter. Ich hoff's zumindest. Boah. Der Mann mit den Stahlhoden. Jetzt haben wir's benannt. Drücken, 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 drücken. Dankeschön, Meisterin der Pudelmütz. Ah. Alex, bist du da? Ja. Die Konsole ist Schrott. Verdammt. Gut. Wenn hier kein Elektromarkt ist, dann musst du es manuell über die Wartungskonsole erledigen. Okay. Das klingt doch ganz einfach. Ja, dann, du musst sie erst mal finden. An diesen alten Türmen werden sie meistens oben angebracht. Ich meine, ganz oben. Schon wieder klettern. Großartig. Erklimmen Sie den Funkturm. Schrei um Hilfe. Hilfe! Was ist da hinten? Bissel Munition, können wir immer brauchen. 6. September 1982. Jetzt bin ich allein. Die anderen sind alle tot. Und das ist auch gut so. Ich habe von den Klippen aus zugesehen, wie ihr provisorisches Boot von den Stürmen hin und her geschleudert wurde. Die Wolken sahen aus wie eine Hand über dem Wasser, die vehement an dem hilflosen Boot zerrte. Keiner überlebte den Zorn dieses Sturms. Ich habe es genau beobachtet. Der Sturm war örtlich begrenzt und kam unvermittelt. Und genauso plötzlich war er auch wieder weg. Und das Interessanteste daran, er wirkte nicht zufällig. Ich spürte Emotion, Absicht. Ich weiß nicht, was auf dieser Insel vor sich geht. Noch nicht. Aber wenn ich entkommen will, muss ich dieses Phänomen zuerst begreifen. Jetzt beginnt meine eigentliche Aufgabe. Ja, und die eigentliche Aufgabe von unserer Lara beginnt eigentlich auch erst jetzt. Weil jetzt lernt sie nämlich übers Leben lernen, Wenn du irgendwo hin willst, musst du klettern. Genau. Also einen Berg besteigen. Ja, Mädchen, heiß. Da kann man sich ganz schön die, ja. Da kann man sich ganz schnell die Frikadelle im Gesicht verätzen, verbrennen. Na komm. Das mit dem Turm muss jetzt aber klappen. Was redst du mit mir? Mein Gott, na, Dirndl. So. Ohne Drücki, Drücki auf Tasti geht da nix, gell? Na ja. Ah. Wow. Das ist doch nicht normal. Wow, Mädchen. Das ist Schnee, ja. Ah, schau, ein Lager. Haha, Schurkenpack. Schön, da haben wir jetzt gespeichert. Und jetzt werden wir, was werden wir jetzt machen? Mal schauen, ob wir nicht irgendwo Ausrüstungsteile finden, et cetera. Ja, ja, schön, schön. Ja. Weg da! Loslassen! Die Scheiße schon wieder. Ja. Lara, du hast jetzt einen super Abgang gemacht. Du hast jetzt gelernt, wie man fliegt. Doch, das ist normal, Mädchen. Ich hasse diese Funktion da mit diesem Hin- und Hergedackel. Da komm ich mir vor wie so ein Volldillo. Das kann jetzt wieder öfters schief gehen, bis ich's begriffen hab. Nein? Yay, er hat's beim zweiten Mal begriffen. Verdammt, wie viele sind es? Ist da? Na, da ist kein Bergungsgut, gell? Kurzen Augenblick, kurzen Augenblick. Spieloptionen, Anzeigeoptionen. Normal, der Schwierigkeitsgrad passt. Zielempfindlichkeit. Wenn ich aufigeh, müsst's schwerer, oder? Oba? Aufi, obi? Ich probier's einmal so. Nein, ich müsst schwer, es müsst so gehen. Schauen wir mal. Voll zwischen die Augen. So, Lara, so. Waffenmodifizierung, sehr schön. Baby, ich bin begeistert von dir, wirklich. Das Tun mich voll erregen tut. Sagte einst ein kreativer Schöpfer. Ich mach dich fertig. Ja, ja. Ja, ja, ich mach dich fertig. Ich brauche einen Panzer. Hui! Ja, schön, dass ihr wisst, dass ich da bin. Da kann ich aber nix dafür. Ja, aber was für die. Danke für den Kopfschuss. Super, ich verballer da die ganze Muni. Also wurscht. Wir werden schon wieder an Munition kommen. Aber eigentlich, wir hätten ja noch Waffen, gell? Bist du deppert? Au! So, Baby. Wow. Frage: Hat denen jemand ins Frühstücksei geschissen? Anscheinend, gell? Ich hasse alles, was mit Flammen zusammenhängt. Lara, das war jetzt gut überlegt. Das wurde dir in die Wiege gelegt. Scheiß Kameraführung. Sehr gut. Was? Ja, ihr brauchts mich nur suchen, ich bin eh da. Ich lauf euch eh net davon. Da haben wir auch nur mehr 21 geschossen, da haben wir nur mehr 20. Aber wisst ihr was? Wir riskieren's einfach. Wo müssen wir da jetzt weiter? Ah, ich glaub, da ummi kommen wir da auch auf, weil ich glaub. Jo. Da gibt's sicher einiges zum Mitnehmen. Was ist da? Ist da wieder so ein Buch? 13. Oktober 1990. Über die Jahre gab es andere Überlebende, aber ich hab sie stets gemieden. Und liefen sie mir über den Weg, zeigte ich keine Gnade. Aber nun brauche ich andere. Um voranzukommen, muss ich die Insel beherrschen. Also werde ich eine kleine Gruppe loyaler Gefolgsleute um mich scharen. Sie müssen begreifen, wie wichtig Macht und Organisation sind. Und noch wichtiger, sie müssen ohne Zögern töten können. Denn das wird ein Teil ihres Lebens sein. Sie brauchen Struktur, ein Ziel und Arbeit. Und wenn die Insel mein ist, werde ich das wahre Geheimnis der Stürme lüften. Das ist ein Wahnsinn, du. Wir sind da einem Geheimnis auf der Spur, das kann die Menschheit verändern. Ha, ha, ha. So, ummi da. Ich komm und hol dich. Du wirst sterben. Ja. Kannst du? Okay, kämpfen kann sie net. Die Gute. Da hat mir ihr Akrobatik in den anderen Teilen besser gefallen. So schnell wie ich raufkam, komm ich auch wieder runter. Haltet sie auf! Hoppala! Vampirer da, Blödbacke. Backe blöd. Selbst verbrannt in die Ecke gebannt, oder was? Na komm her. Sehr gut, Lara. Du bist, ja. Für das, dass du am Anfang so viel Schiss gehabt hast, dass du einmal a Leich gesehen hast, bist du jetzt tapfer und mutig. So. Oh oh, Bossfight. Aus dem Weg! Sie gehört mir! Oh oh. Konzentration. Du schaffst das. Konzentration, Bombone! Da kommt die große Mockerbohne. Ach, diese schönen Boss-Arenen, wie sehr ich sie vermisst hab. Jetzt ist nur die große Frage, wo greif ich den Idioten an, gell? Ich müsste hinter ihn kommen. Ja, ist gut gepanzert. Jetzt muss ich nur schauen, komm ich da. Da ist alles zu. Da hat ja eh nix Square dafür gesorgt, dass ich da nicht vorbeikomm, gell? Tja, die große Frage, wie komm ich an den Idioten vorbei? Tja. Das ist natürlich a gute Frage. Wie komm ich an diesem A-Loch vorbei? Ja, sorry, ich bin grad a bissel planlos, wie du vielleicht merkst. Da gehen mir doch glatt die Haare aus. Junge, es wird langweilig. Das war nur a bissel hinter ihm gekommen. Ah, Scheißen. Du Drecksau. Na gut, die Selbstregeneration heilt's wieder, gell? Scheiße, ich weiß nicht, wie ich hinter den Trottel komm. Das ist der planloseste Bossfight, den ich je hatte. Haha. Nehmen wir David. Ah, jetzt hab ich vielleicht a Idee. Schauen wir mal. Da ist nix drin. Da ist auch nochmal die Hälfte drin. Scheißen. Ich mach dich fertig. Ja, ich di aa. Irgendwie. Deine Waffen sind nutzlos. David gegen Goliath. Also sollte dir langweilig werden, gell? Scheiße. Ich hab keine Ideen. Und langweilig wird das aa. Irgendwann einmal. War das etwa schon alles? Schieß nur weiter. Geh, Scheiße! Ich kumm net zu wie an den Trottel. Ich komm und hol dich. Jetzt stirbst du. Ah, so geht's da. Ah, so geht's net. Arschloch. Da is noch einer. Blub, jetzt is er despawned. Dass sowas gibt. Naja. Gut gemacht, Lara. Du hast ja gut gemacht, aber ich war scheiße. Was ist da hinten? Ah. Bergungsgut. Okay. Ist da irgendwas? Nö. Na, bringt jetzt alles nix. Was haben wir da? Da waren wir grad. Hallo Ratte. Du kleine Ratte. Hast du da irgendwas? Nö. Ist da irgendwas zum Mitnehmen? Was ist das gewesen? Ja, da war ja nix, da ist ja nix. Ja, schauen wir mal. Gebergtes Gut. Schön. Ah, jetzt kenne mer vielleicht a bissel was deichseln an den Waffen. Das wär schön. 515, schön. Wart amal, ich schau noch kurz da noch um. Nix. Ich glaub, da geht's weiter auf. Hab ich da net irgendwo jetzt a Bergungskiste übersehen? Da is aufgegangen. Da war nix. Ah. Die Ratte. Die Erkennungsmarke eines Soldaten. Ich erkenne das Kanji nicht. Wurde so etwas im Zweiten Weltkrieg benutzt? Das weiß ich net, das musst mir du sagen, Mädchen. Okay, ich glaub, wir können da die Stufen rauf. Lager, sehr gut. Ich schau nur grad, ob's da vielleicht noch irgendwas gibt. Genau, da auf den Funkturm müssen wir auf. An die Stell kann ich mich noch so halbwegs erinnern. 17. September 1982. In meinem Geist formt sich ein Plan. Um die Macht der Insel zu erschließen, muss ich erst begreifen, was hier geschehen ist. Ich brauche Zeit und Platz, um den Ort zu studieren. Es gibt hier viele Geheimnisse. Die wichtigsten davon sind die Ruinen eines alten japanischen Reichs und eine mysteriöse Königin. Mit ihr begann alles. Ja, jetzt sind wir wieder um einiges schlauer. So, jetzt kann sie sich mal ausruhen. Keine Fähigkeitenpunkte schwendeln. Gut, was hab ich jetzt gesagt, brauchen wir? Warte mal, Fähigkeiten, schnelle Reise, Überlebensupgrades. Axthiebe, Axtexperte. Was ich net versteh, in anderen Spielen hast du das serienmäßig schon dabei. Also geht das Spiel doch länger, wie ich glaubt hab. Munitionskapazität. Rang 2 abgefertigt. Abgefrühstückt. Was ist das? Pfeile wiederfinden. Gut, da brauchen wir überall einen Punkt dazu. Was haben wir denn da? Axthiebe, Rang 2. Okay, da braucht man einen Fertigkeitenpunkt. Ausrüstung. Bogen-Upgrades. 200. Danke, Spiel, dass du mich wenigstens heute einmal verwöhnst oder verhöhnst, wie man so schön sagt. Weißt was? Das Guerilla-Outfit haben wir schon gehabt. Piloten, Guerilla, Bergsteigerin. Sie ist halt jetzt a Turmkletterin, aber mein Gott, scheißegal. Sie klettert da den Turm rauf. Ja, ich weiß ja net, wie ich das sagen soll. Sie ist ja a Dame. Also muss ich Turmkletterin sagen. Oder sie klettert den Turm rauf. Weißt was? Ich werd das in einem Satz kombinieren, dann ist keiner beleidigt. Genau. Das ist so ein Blödsinn, ehrlich. Weißt, zeitenweise frag ich mich wirklich, wie du was noch formulieren darfst. Schwierig, schwierig. Da, Salvenmodus. Was hammer denn da alles? Erweitertes Magazin kostet 200 Punkte. Belüfteter Schatten. Bringt, also das hammer aa schon. Oh. Ja, genau meins. Und dann wunderst dich wieder, wenn du da stehst ohne Munition. Na ja, gut. So, wir werden jetzt noch auf den Funkturm aufrauschen irgendwie. Naja. Ja, fesches Mädchen, was willst du erwarten? So. Luxus? Nö, net bei mir. Okay, los geht's. Komm, Mädchen, du hast jetzt schon so viel Menschen umgebracht. Da sollte das doch Klettern ein bissel unaufgeregter sein. Na dann, hinauf mit dir, hinauf mit dir. Hinauf mit dir, hinauf mit dir. Bei Schnitzel, Reis und Bier. Ein Schnitzel war jetzt geil. Oder so eine richtig deftige Leberkassemmel. Lecker. Ja, es ist natürlich sehr schlau, da oben schauen. Dirndl, also das ist wieder typisch. Schau dort hin, vor da, wo du am meisten Angst hast. Klar. Na ja gut, auf das knochige Gestell steigt die aber auch nicht mehr auf. Achso, und das passiert jetzt alles in einer Zwischensequenz. Ach, schade. Alex? Lara. Ich bin jetzt soweit. Okay. Der Turm müsste das Signal des Senders verstärken. Okay. Gut, such den Notkanal und warte auf ein klares Funksignal, bevor du den Notruf absendest. Hey, wir drücken hier unten die Daumen, so fest wir können. Danke. Sie haben das internationale Notsignal reaktiviert. Mayday! Mayday! Hier spricht Lara Croft von der Endurance. Wir sind auf einer Insel im Drachendreieck gestrandet. Wir brauchen Hilfe und auch Medizin. Bitte antworten. Komm schon, komm schon. Mayday, Mayday, hier spricht Lara Croft von der Endurance. Hier ist Flugzeug N177A. Wir suchen seit dem Notsignal Ihres Schiffes nach Ihnen. Hatten kaum noch Hoffnung. Wir auch nicht. Wir können Sie ungefähr orten. Kriegen wir ein visuelles Signal? Mir fällt schon was ein. Wir nehmen Kurs auf Sie. Out. Ja! Lara Croft, du bist meine Heldin! Uhuhuhu! Hey, hat Reyes gerade tatsächlich gelächelt? Gut. Ein Signal. Ja. Ein Feuer. Benzin, Flammen. Das kriege ich hin. Schrei um Hilfe. Entfachen Sie ein Signalfeuer. Na bitte, das werden wir wohl hinkriegen irgendwie. Hui! So kommt man definitiv runter. Das war der schnellste Weg, Mädchen. Dir sag ich's. Oh je. Ich ahne nichts Gutes. Treibstofftanks. Du kleines, geiles Luder. So ein verwegener Gedanke. Uah. Ich muss einen Weg finden, das Benzin anzuzünden. Ja, schad, dass du kein Raucher bist, dann kann ich das mit dem Feuerzeug. Wosch. Ja, warte mal. Schau, wer da liegt. Ach so, okay. Der hat sich zugesoffen. Neue Ausrüstung erhalten. Feuerstahl. So sollte es gehen. Bist du Moped? Okay. Aha. Da ist es. Ja, das nennt man wohl Schlitzeridu, ha? Schlitzeridu. Mädchen. Der Pilot. Ich muss zu ihm. Na, wirklich? Also, Lara, mit dem hätt ich jetzt net gerechnet. Wo is denn der Anus? Dort unten. Ja, aber das is halt mal ein bissel eine längere Ausgabe. Bist du... Wow. Aha. Hoppala. Net schreien, Dirndl! Was zum Teufel? Haut ab! Weg von mir! Oh. Lara, bist du da? Holla die Geilfee, ha? Net schon wieder so ein Trottel. Frage, werden die jetzt da serienmäßig oder wie funktioniert das da jetzt? Diesmal war ich klüger. Da lass ich mich lieber einmal schlagen. In den Magen. Ja, ach so. Jetzt versteh ich den ganzen Quark erst. Bleib doch bitte auf der Taste oben, du Anfänger. Oder wie man heute zu Neudeutsch sagt, du Noob. Genau. Du noobiger Noob Noob. Ah, herrlich. Ja. Das ist das nächste Lager. Ja. Ein Sturm aus dem Nichts. Bei klarem Himmel, der ein Flugzeug abstürzen lässt. Das ist irrational. Du weißt, dass es irrational ist, Lara. Es muss eine Erklärung dafür geben. Ja, gibt's. Wir brauchen. Richtig, wir brauchen eigentlich nur dem Spiel weiterfolgen. Etwas übersehen haben. Ich hätte den Himmel überprüfen müssen, einen anderen Landepunkt bestimmen. Ich war nicht vorsichtig genug. Und jetzt sind sie tot. Dirndl, du gehst mir mit deiner Scheißart auf die Eier. In so einer Situation denk ich über das net nach. Setzen Sie Beutel und Taschen effektiv ein. Können Sie mehr Munition transportieren. Das freut mich für mich selber. Schmerztoleranz. Schmutzige Tricks werfen Sie. Was ist da? Ja, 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 ein bissel Brutalinski kennt man machen. Werfen Sie Ihren Feinden Steine und Dreck ins Gesicht. Ja. Drücken Sie Ausweichen und Y, okay. Das müssen wir alles ein bissel üben. Und dann wird das schon irgendwann einmal irgendwie, irgendwo gehen. Jetzt schau ich aber mal nur grad. Hab ich noch irgendwo? Nein. Der Rest ist scheißen teuer. Müssen wir noch ein bissel spülen, damit wir da wieder Materialien akquirieren können. Ja, ich glaub, wir sind dafür heut fertig. Genau. 42 Minuten, ich glaub, das reicht, oder? Ja, sicher. Gut. Lara, was zum Teufel ist passiert? Dieser Sturm, er kam aus dem Nichts. Die Wolken haben das Flugzeug eingehüllt. Lara, hör zu. Ich hab den Absturz gesehen. Du musst also in meiner Nähe sein. Komm einfach nur zu mir. Okay. Bin unterwegs. Eine selten benutzte Straße. Stoßen Sie wieder zu Ruth. Genau. Zur Ruth werden wir in der nächsten Episode stoßen. Ich werde jetzt speichern und entlasse dich für heute. Bis zum nächsten Mal. Baba.